Özge Alparslan Bozkurt'un sorusu. Oğlumda kuru bir öksürük var, ne yapabilir? Öksürük gerçekten başlı başına ciddi bir sorun. Çünkü öksürük bir değişik hastalıkların bir belirtisi olabilir. Yani kulak burun ağızla ilgili olarak öksürük deyince bizim aklımıza genellikle alerjik bir durumun olması durumu yatıyor. Yani alerji açısından çocuğunuzun değerlendirilmesi lazım. Sinüzitte geniz akıntısı sıklıkla öksürük yapar ama kuru bir öksürük genellikle yapmaz. Balgamsı bir öksürük yapar. Fakat aileler bazen o balgam gelmesine rağmen bunu kuru öksürük olarak değerlendirebiliyorlar. Biz muayenede gerçekten o balgamı, o geniz akıntısını gösterdiğimiz zaman şaşırabiliyorlar. Bu nedenle yine bir kulak burun ağız doktorunu görmesi lazım ve çocuk doktoru da alt solunum yollarında bir problem olabilir. Bunu da değerlendirmesi gerekiyor.